Er það einlægur ásetningur þinn að ganga að eiga Karitas Maríu Lárusdóttur sem hjá þér stendur? Já. Viltu með Guði sjálf reynast henni trúr, elska hana og virða í hverjum þeim kjörum sem Guð lætur ykkur á höndum bera? Já. Og sömuleiðis spyr ég þig brúður. Karitas Maríu Lárusdóttur. Er það einlægur ásetningur þinn að ganga að eiga Gylfa Einarsson sem hjá þér stendur? Já, já. Það ekki við skynið að svara. Já. Viltu með Guð sjálf reynast honum trú, elska hann og virða í hverjum þeim kjörum sem Guð lætur ykkur að höndum bera? Já. Og þá ætla ég byrja Lárusar að koma með hringana og byrja ykkur að draga hring á hönd hvort öðru til vitnisburður band ástar og trúfesti. Þú byrja. Sýnum við það. Sýnum við það. Jú. Vonandi. Vurst ekki ítta hringin? Vonandi. Það var skemmtibóksið. Takk. Takk fyrir, Jónsveita. Hann fer aldrei aftur af þessi.
Og nú býð ég ykkur að gefa hvort öðru hönd ykkar þessum hjúskapar sáttmála til staðfestu. Blóm. Og nú er komið að því. Nú má kyssa brúðina. Þá sem þinn að eiga því það Ástin draumur nótt jafnt og dag Þá sem þinn að eiga því það Já að eiga því það Er það besta sem lífi mér gaf Og því ég elska Meir en allt í heiminu Og því svo vil að þú heyrir mitt hjarta lag Baby, dive in my beach and go swimming. Let's go deep, cause you know there's no limits. Nothing stronger than you.